Azul fell-awen, mazal-aken ttawiɣ kiki ɣer tallit-nni iseggasen 70, 80, tezlit taqbaylit tatrart. Akka i wen-d-nenna di tedwilin i yezrin, nenna-yawen-d akken anwa ur d-necfi ara inaẓuren akkenni, wala tirebba n uẓawan neɣ les groupes de musique kabyle i ɣ-d-iṣerḥen di tallit-nni, ama d inaẓuren yecban akkaki Yidir, Ǧamal Ɛellam, Sufyan, Mennad, wala tirebba daɣni yecban Yugurten, Abranis, Tagrawla, ar taggara. Tikkelt-a daɣni ad nruḥ ɣer yiwet n terbaɛt akkenni yettwassnen di tallit-nni, tarbaɛt Isulas. Isulas, yella n Crif Isulas, s yisem-is unṣib, Medduni Crif, d tayilin d inebgi-nneɣ n wass-agi. Ad s-iniɣ i Crif, azul fell-ak a Crif. Azul a Racid, azul akk i widak i d-yettmuqulen nnuba-agi. Wigad ahat ur necfi ara, neɣ wigad, ladɣa tasuta tamaynut ur nessin ara d anwa-ten Isulas, ad nruḥ ad d-nesmeḥs yiwet gar tezlatin-nsen tiqburin i s-yettwassnen aṭas, aṭas, tin umi isemman Acimi, acimi nebdu yuɣal d ccetwa. Attan ɣur-wen, ad d-nuɣal ɣur-wen. Muqel ar tegnawt tettru, wali umi ttusigna, ɣef yixef-is tebda asefru, ɣef yixef-is tebda leɣna. Temmuqel ar tegnawt tettru, wali umi ttusigna, ɣef yixef-is tebda asefru, ɣef yixef-is tebda leɣna. Oh, acimi, oh, acimi, nebdu yuɣal d ccetwa, nebdu yuɣal d ccetwa, nebdu yuɣal d ccetwa, nebdu yuɣal d ccetwa. Atan nuɣal-d. Ihi a Crif, akka nesla-d acimi anebdu yuɣal ccetwa, d tin i ɣ-izuznen asmi nella meẓẓiyit. Ad nruḥ akka ad nelqeḍ nekk yid-k yakk amezruy-ines, amek akka i t-id-tesbeddem, tarbaɛt-agi Isulas, d anwi i yellan deg-s mi d-tebdam kan, d acu i yuɣalen, ad nebdu seg-k keččini, d isem akkaki icudd aṭas ɣur-s, Isulas, Crif Isulas. Ḥku-aɣ-d amek aceṭṭaḥ fell-ak di tazwara. Tura nekkini ad k-d-iniɣ, yettunefk-iyi, amek ak-t-id-iniɣ s teqbaylit, j'ai eu la chance. Lliɣ meẓẓiyeɣ, meɛna yettunefk-iyi lḥal, ssneɣ tarbaɛt-agi Isulas, lḥiɣ yid-sen amecwar. Gar akkagi, Maca a Crif, keččini mi telḥiḍ yid-sen amecwar, bɣiɣ ad d-tiniḍ belli ur telliḍ ara gar wigad i d-isbedden Isulas, tkecmeḍ gar-asen, yid-sen, neɣ telliḍ gar imezwura-ines? En fait, bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli aṭas ayagi n wasmi i ffɣeɣ si terbaɛt Isulas, aṭas ayagi n wasmi i tekfa terbaɛt Isulas. Voilà, c'est dagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Waki ẓriɣ aṭas i ken-id-teffɣeḍ, mačči ḥaca keččini, ad nwali gar kra imẓawanen, musiciens nniḍen, yecban Ṭariq Ayt Ḥemmu i yellan akked Yidir, ar taggara, maca keččini, a wi yufan ad d-teḥkuḍ amek i d-tbedd terbaɛt Isulas. Telliḍ gar imezwura-ines neɣ ala? Tura ad k-d-ḥkuɣ, mi d-tenniḍ ɣef iseggasen-nni, tarbaɛt Isulas gar-asen, llant di teswiɛt, alors, tarbaɛt Isulas tlul-d deg yiwen umkan, ad nebdu amkan deg i d-tlul terbaɛt-agi, di la cité Malki, zik-nni qqaren-as les Allobroges, di Bni Ɛeknun. Ok. Yettsemma tlul-d, akk widak yellan di terbaɛt Isulas zedɣen dinna di la cité. Yettsemma akken i qqaren s trumit, on va planter le décor. Déjà, ad nẓer anda d-tlul terbaɛt-agi. Zik-nni, mačči d l'autoroute i yellan, yella d Kalitus. Imeɛna aṭas wawal-agi n Kalitus, axaṭer iqdimen, la cité neɣ terbaɛt Isulas, ma sen-tiniḍ Kalitus, atan ẓran d tamacahut. Ok. Yella Kalitus, seddaw Kalitus-nni, i llan ttqeṣṣiren aṭas ilmeẓyen, ttqeṣṣiren la musique. Tebɛed akkagi cwiya si les bâtiments irkelli, tameddit ttemlilin dinna, les jeunes ttqeṣṣiren. Zik di teswiɛt-nni aṭas, aṭas d cceɛbi i yellan, yeɛni, di Alger. Ttqeṣṣiren akk medden. Di Lezzayer, di Bni Ɛeknun, donc ttqeṣṣiren akk lɛibad cceɛbi. Di la cité Marquini, aṭas n Leqbayel i yellan, amur ameqqran d Leqbayel. Ok. Llan zeg Iɛeẓẓugen, llan zeg Iwaḍiyen, llan zeg imkan nniḍen. Keččini, ma ulac aɣilif, keččini, a Crif, keččini ansi-k, ma ulac aɣilif, bac k-nissin kan akka. Nekk luleɣ deg Iwaḍiyen, nekk luleɣ deg Iwaḍiyen. Deg Iwaḍiyen. Wadda tribu, wadda tribu, tuddar-nni akka. Taddart di luleɣ, nekk luleɣ di Lḥedd Iwaḍiyen, ad nmuqer Lḥedd Iwaḍiyen. Ok, Iwaḍiyen, centre-ville, centre-ville. Imawlan-iw, Tewrirt, Tawrirt Ɛebdellah, mi di lweqt-nni d lgirra, nekk luleɣ di 57, lɣaci regglen-d si tuddar ar Lḥedd Iwaḍiyen, din i luleɣ. Ila waya. Tsemma, akka i k-d-nniɣ, dagi dinna di Bni Ɛeknun, ttemlilin akk, llan lɛibad akka i k-d-nniɣ, i d-yusan si Bgayet, wiyaḍ usan-d zeg Iɛeẓẓugen, kra usan-d zeg Uẓeffun. I terbaɛt Isulas, ddeqs, sin lɛibad, sin imdanen, terbaɛt Isulas, Ṭariq akked isem-is, Muḥend Ɛwin akked Ɛelliq Meṣṭafa, ad t-yerḥem Ṛebbi, Uẓeffun. Ok. Tfehmeḍ, tagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Ttemlilin dinna lɛibad. Ṭariq, le guitariste n Yidir, i yuɣalen le guitariste n Yidir, Ṭariq. Melmi d-yekcem? Ṭariq ilul di Tyaret, meɛna lwaldin-is n At Wasif. Ok. Uḥemmu n At Wasif. Ok. Ṭariq daɣen din i yezdeɣ, Ṭariq kif kif, di la cité akk i zedɣen, terbaɛt Isulas. Am Sekkat Muḥemmed, am Ṭariq Ayt Ḥemmu, isem-is Ɛelliq Meṣṭafa, Muḥend Ɛwin, nekkini, din akk i nezdeɣ. Ok. Tsemma ur nruḥ ara newwi-d si berra, kulci dinna. Ttqeṣṣiren, mačči d yiwet terbaɛt i yellan di teswiɛt-nni, ttemlilin, ttqeṣṣiren irkelli, ur ixemmem ara yiwen tarbaɛt-agi Isulas, ulac-itt di tazwara, ulac tarbaɛt. Tarbaɛt-agi ttemlilin lɣaci, ttqeṣṣiren am at zik, ttawin-d isefra, ttqeṣṣiren, akkagi ttemsafen tameddit, ṣṣbeḥ ad ruḥen ad xedmen medden, tameddit ad d-mlilen. Seddaw Kalitus-nni ddurin cwiya, zemren ad d-awin igiṭaren, zemren ad d-awin amendayer, zemren akka ttqeṣṣiren. Ok. Sin akkin, asmi d-innulfa ccna-agi tamaynut, ad nini le moderne. Atrar, atrar, ccna atrar. Atrar, voilà. Nnan-as acimi ur netteg ara nekkni tarbaɛt akka, tarbaɛt ay ɣennin, ay meqqaren zik-nni semman-as moderne. Ur walaɣ ara acu yellan deg-s moderne. Ad d-sfehmeɣ mbeɛd acimi s-semman moderne, ulac deg-s moderne, ad nini kan tidet. Ur walaɣ ara acu yellan di moderne-agi, deg wawal-agi, mais ar ass-agi mazal qqaren-as lɣaci la chanson moderne par rapport à la chanson traditionnelle, axaṭer llan zik d iqdimen-nni, yella Ṭaleb Rabaḥ, Kamel Ḥemmadi, Crif Xeddam, Akli Yeḥyaten, di ṛṛadyu n teqbaylit. Yettsemma le centre névralgique. Llan smeḥsis i la chaîne 2. Donc, ifennanen-nni llan ssnen-iten, d wigan-agi, d wigad yettɛeddin di la chaîne 2. Ça fait que yella Sekkat Muḥemmed yella yettɣenni traditionnel, yella yettɣenni traditionnel, yewwi-d Rebbi ur cfiɣ ara, mais yella yettwassen cwiya di la chanson traditionnelle, ur ẓriɣ ma enregistré neɣ ala, mais yella yettwassen. Muḥend Aɛwin yella d amedyaz si zik, iḥemmel ccna-agi traditionnel. Sekkat Muḥemmed, Meṣṭafa, lkulli ḥemmlen la chanson ccaɛbi. Ccaɛbi llan ttɣennin aṭas. Ttɣennin aṭas n ccaɛbi. Ma d Ṭariq, Ṭariq ur yettili ara dinna, mais netta yella cwiya moderne. Ok. Smeḥsis la chanson, ad nini, occidentale, moderne, c'est pour ça que netta yessen cwiya les accords. Asmi qesden ad gen tarbaɛt-agi moderne, yettsemma imir-nni yemlalen cwiṭ, ad d-iniɣ, yella tikti-agi tusa-d, ad d-iniɣ, yella Muḥend Aɛwin, Ɛelliq Meṣṭafa, Sekkiṭ Muḥemmed, d wigad-agi i yesɛan tikti belli ad gen tarbaɛt moderne, axaṭer nihni llan ttqeṣṣiren traditionnel. Imi semman Isulas, akka, ar zdat. Mbeɛd, voilà, tarbaɛt-agi Isulas, isem-agi Isulas d Muḥend Aɛwin. Muḥend Aɛwin, netta, axaṭer ma tmuqleḍ, wiyaḍ ur ssinen ara mliḥ taqbaylit, amedyaz deg-sen d Muḥend Aɛwin. Ok. D netta i d-yewwin awal-agi, tarbaɛt Isulas. Ok. D netta i yuran daɣen taɣect-nni, Anebdu yuɣal d ccetwa. Yuɣal d ccetwa i d-ikkan s yiwet n teqsiṭ yeḍran dinna, yeḍran la Cité Marquis, gar Ben Ɛeknun akked la Cité Marquis. C'est une déception d'amour, hein, akka. C'est une histoire n ṣṣeḥ, yeɛni, tsemma, llan sin yemdanen myeḥmalen, ttemlilin, ad d-iniɣ, dinna di la place des Martyrs, kul ass ttemlilin, akkagi, mɛuzen, yiwen wass, teḍra laksida, aqcic-nni yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Tameṭṭut-nni, taqcict-nni, tettruḥu-d s amkan-nni, tettraǧu am akken ad d-yas. Waw. Sinna i d-tusa tekti i Muḥend Aɛwin, yura taɣect-agi, Anebdu yuɣal d ccetwa. Voilà. Voilà, nekk ur ẓriɣ ara, ilaq ad nesteqsi Muḥend Aɛwin amek, d netta i ilaq ad t-nesteqsi, mais nekk ttwaliɣ-t ixeddem dinna, di lbiru dinna, yettmuqul-d, ad d-yettmuqul kan s amkan-nni, ad tt-ittwali tettru, tettmektay-d, ad d-iwet lehwa, netta d amedyaz ameqqran. Akkagi temmuqel ar tegnawt tettru, twali iɣumm-itt usigna, ɣef yixef-is tebda asefru, ɣef yixef-is tebda leɣna. Tusa-yas-d akkagi, yettsemma l'inspiration. Tettru yelli-s dinna, iban ɣef wudem-is leḥzen, tuker-d mesket di lmeḥna, segmi yemmut win ɛzizen. Tettru yelli-s dinna, iban ɣef wudem-is leḥzen, tuker-d mesket di lmeḥna, segmi yemmut win ɛzizen. Oh, acimi, oh, acimi, nebdu yuɣal d ccetwa, nebdu yuɣal d ccetwa, nebdu yuɣal d ccetwa, nebdu yuɣal d ccetwa. ɣer bab igenwan, s ṣṣut uḥzin tessawel. Oh, acimi, oh, acimi, nebdu yuɣal d ccetwa, nebdu yuɣal d ccetwa. Oh, acimi, oh, acimi, nebdu yuɣal d ccetwa. L'inspiration, nettak-as azul d aḥmayan i Muḥend Aɛwin. Mais Muḥend Aɛwin iḥemmel, d netta i iḥemmlen akkagi, iḥemmel ad yili zdeffir lemri, isma d nekkni ay imesliyen, d nekkni tarbaɛt Isulas, atnan ar zdat, netta atan di zdeffir. Meɛna d netta, ad nini, d tamacint, d tamacint. Netta d tamacint, voilà. Ok. Ça fait que, oui, ilaq lukan ad tgeḍ nnuba, ayen ixdem irkelli, axaṭer yura uqbel Isulas, akked terbaɛt Isulas i tesma i d-iban, axaṭer ula d netta ibeddel tira. Mačči akken yettaru zik, asmi yuɣal moderne ula d netta, ça fait que tusa-tt-id une bonne inspiration quand même, deg wasmi d-innulfa lmoderne-agi, yuɣal yettaru akken nniḍen. Nekk ɣur-i c'est l'un des meilleurs chansonniers. Donc, tlul-d terbaɛt Isulas akkagi, donc, bdan taɣect-agi, elle a eu du succès, tfehmeḍ? Axaṭer lmoderne-agi zik-nni, ɣas, yeɛni, d taɣect akkagi tamecṭuḥt kan, elle est pas compliquée, hein. Elle est pas compliquée, mais lɣaci n zik-nni llan ttrajun, yettsemma Baba Inuba, tella, yettsemma mi d-teffeɣ Baba Inuba, lɣaci uɣalen ḥemmlen lmoderne, qqaren-as d acu-t, ɣur-sen d lḥaǧa tajdidt, ttnadin lḥaǧa tajdidt, am wakken mačči d taɛyan ɛyan deg iqdimen, meɛna tebda ccna n teqbaylit ad tdewwir kan dinna. Mazal, yettsemma la truc n Sliman Ɛazem, Lḥesnawi, pourtant, ad k-d-iniɣ, c'est pour ça que d-nniɣ, mi k-d-nniɣ nekkini moderne, la chanson moderne, cwiya kan awal-agi. En fait, c'est beaucoup plus par rapport aux instruments de musique utilisés qui sont modernes par rapport à wayen i yellan imiren, i mu neqqar la chanson classique neɣ traditionnelle, akka. Alors, je vais rectifier quelque chose, xemmeɣ-as mbeɛd, axaṭer lɣaci, justement, tura ma d-awin synthé, ad teqsren ad s-inin moderne. Nekk ɣur-i mačči moderne. Non, tiktiwin tijdidin i d-ilulen. Tigad-nni, elles sont modernes. Amek tiktiwin tijdidin? C'est vrai que taɣect n teqbaylit zik-nni ur nessexdam ara aṭas l'harmonie. Sxedmen-tt qbel les années 70, illa Igerbucen, illa Crif Xeddam. Akka. Sxedmen la chanson moderne, mačči même Lḥesnawi, Lḥesnawi ciṭaḥ, non? Lḥesnawi deg imeslayen, deg imeslayen, ma twaliḍ tuɣac n Lḥesnawi, imeslayen-is akk moderne, c'est-à-dire, mačči ibeddel ɣef lɛeqliya-nni n zik, mačči am Si Muḥ Umḥend. Iwwi-d amaynut, iwwi-d amaynut. Iwwi-d lḥaǧa tajdidt, tuɣac n tayri Lḥesnawi, y a pas plus moderne. Asmi nella d igerdan, nɛab zdat tewwurt, neẓra imawlan, ṣṣura-nneɣ temmut. Illa Lḥesnawi, llan wiyaḍ. Moderne-agi tsemma axaṭer nerna-d les accords, c'est de l'harmonie. Nerna-tt-id ɣef igiṭaren. Akka. Yuɣal nxeddem, voilà, igiṭaren, les accords, axaṭer zik ulac synthé. Di lmoderne-agi, la chanson mu neqqar moderne, tura han iban acu d-neqqar. Ma d-nini moderne, aql-aɣ ad nettmeslay ɣef Yidir, ɣef Ǧamal Ɛellam, Tisulal, Yugurten, tirbaɛin timenza, ad k-d-iniɣ, llan Isulas, Igudar, Imaziɣen Imula, illa Igudar, illa Berreḥma, Ibrahim Izri, Yugurten, tarbaɛt n Yugurten, d ayagi i yellan. Afus, Afus plus tard, Afus plus tard. Non, Afus plus tard, beaucoup plus tard. Illa icennayen akka i iḥessen, illa Yidir, illa Ǧamal Ɛellam, illa Ḥasani Nurdin, llan wiyaḍ, illa yiwen. Ḥasani Nurdin, Cennud Nurdin. Cennud Nurdin, Cennud ḥemmleɣ-kem, il a eu beaucoup de succès, hein. Ah oui. Uriɣ, uriɣ leɣna, deg-s acḥal ḥkiɣ, ussan d lehna. Uriɣ, uriɣ leɣna, deg-s acḥal ḥkiɣ, ussan d lehna. Oh, cennu. Tagiṭart ger ifassen-iw, ur tiwi lhawa, rehba tezdeɣ ul-iw, iruḥ ɣer tin i imenna. Tagiṭart ger ifassen-iw, ur tiwi lhawa, rehba tezdeɣ ul-iw, iruḥ ɣer tin i imenna. Oh, cennu-d, cennu-d, ḥemmleɣ-kem. Oh, cennu-d, cennu-d, ḥemmleɣ-kem. Kkiɣ-d kul amkan, ul-iw mazal ittmenni, iswa aman yeṣfan deg ifassen n tlelli. Kkiɣ-d kul amkan, ul-iw mazal ittmenni, iswa aman yeṣfan deg ifassen n tlelli. Oh, cennu-d, cennu-d, ḥemmleɣ-kem. Oh, cennu-d, cennu-d, ḥemmleɣ-kem. Kker ad nruḥ ad nelḥu f ubrid n lemḥibba, ad nqeṣṣer ad nezhu, ad nɛac dima di lehna. Akka nruḥ ad nelḥu f ubrid n lemḥibba, ad nqeṣṣer ad nezhu, ad nɛac dima di lehna. Oh, cennu-d, cennu-d, ḥemmleɣ-kem. Lay, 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 lay. La, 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 lay. La, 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 lay. La, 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 lay. Gar tilawin tella Zahra, voilà, i yecnan akked Yidir Baba Inuba, tecna daɣen ixdem-as kra n tuɣac Crif Xeddam. Nekkni s yiman-nneɣ tarbaɛt Isulas, on a accompagné yiwet teqcict qqaren-as Anya, tella meẓẓiyet mliḥ di teswiɛt-nni, yewwi-tt-id baba-s i tt-id-yewwin akked Crif Xeddam, nnan-d i terbaɛt Isulas ma nezmer ad tt-nakumpanyyi. Donc, d acu tezlit, isem-is la chanson, isem-is tazlit? La chanson i enregistré, i accompagné-tt Ṭariq akked Mustapha. Ṭariq akked Mustapha, d wigi d Isulas, wigi d les musiciens Isulas. Ok, ok. Voilà. Taɣect-nni Tislit, par exemple. Ok. Ay tmurt teɣli tmeddit, darararara, asigna ileḥḥef, asigna ileḥḥef tislit, iɣumm-itt ẓẓanara, ad tettru deg iɣallen, deg isaffen. Très belle chanson. Tella une deuxième chanson akkenni. tella tagi, llant tiyaḍ, tella Karima. Karima akk, iha, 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 iha. Ya lalal, ya lalal. Iha, iha, d kemmini d tiziri-w. Iha, iha, tesḍelmeḍ-iyi-d merra iberdan. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Kemmini d tiziri-w. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Kemmini d tiziri-w. Iha, iha, ttejra yerran tili. Iha, iha, ɣur-m idir ad ɣimi. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Kemmini akked nekk. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Kemmini akked nekk. Iha, iha, aseḍsu-inem d imserri. Iha, iha, d lmuluk i kem-ixelqen. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Kemmini d tiziri-w. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Kemmini d tiziri-w. C'était un duo, un très beau duo, voilà. Ok. Mais puis, d Rebbi d ayagi. Yettsemma tirbaɛin nniḍen usant-d mbeɛd. Llan les Abranis, ttuɣ-ten, meɛna mačči d inni llan. Acimi i ten-tettuɣ à chaque fois les Abranis, llan zeg Menza ula d nihni, nihni llan di Fransa. Nihni llan di Fransa, ssnen déjà le moderne-agi, nihni ssnen-t kter widak yellan di tmurt, puisque ḥemmlen les Beatles, ḥemmlen aynat, donc voilà, xedmen-aɣ tinna Linda, une très très belle chanson. Linda, anda telliḍ, anda? Amek i telliḍ, anda? Deg wasmi nemfaraq. Linda, ḥessi yefreḥ Linda, ḥessi yefreḥ Linda, fell-am ttɣennin. Yid-m ččiɣ swiɣ yid-m, nsiɣ lḥiɣ yid-m, cedhaɣ lemwansa. Dinna steqsi Karim. Karim mazal-it, netta ad k-d-iḥku kullec. Llan di Fransa, llan di Fransa, dagi di Fransa, i teswiɛt-nni llant snat terbaɛin akkagi ssneɣ-ten, illa, llan les Abranis, illa Azenẓar, Azenẓar akked Smaɛil Cennun, akked Inat, Ǧurǧura ur ɛad bdin, mazal bdin, ma ur ttɛeṭṭilen ara daɣen bdan. Data, widak umi ur cfiɣ, widak i d-yusan tura deg uqerru d wigan-agi. Tura, acu ad d-nini? Zik-nni, il y a eu di Marikan, c'était l'époque n Joan Baez, Bob Dylan, irkelli s tgiṭarin beddlen tamuɣli n ddunit. Yettsemmi yewwi-d Rebbi di lmeɛna, ccna-agi moderne-agi n teqbaylit, tusa-d di lmeɛna cwiya n wigan-agi irkelli. C'est un mouvement, ad d-iniɣ, mondial, di ddunit merra yella-d wayagi, nekkni netbeɛ-d, ccna yuɣal, nekkni ccna-agi n teqbaylit, yufa-yaɣ-d neḥfeḍ les accords, ncennu-tt s les accords, nekkes akkin dderbuka. Xaṭer zik-nni ccna n teqbaylit d amundul akked dderbuka, yuɣal nekkes-iten. Et puis, tura taggara-agi nuɣal-d ar ɣur-sen quand même, hein, nuɣal-d ar ɣur-sen. Ok, ouais. Mais les accords, les accords, cwiya l'harmonie, c'est des balbutiements, yiwen ur yessin vraiment l'harmonie. Mais mi k-d-nniɣ, ccna quand même moderne n teqbaylit, d-iniɣ tebda-d zeg Igerbucen. Ok. Ma tesmeḥseḍ l'album-nni Igerbucen, yella deg-s kullec akken i k-qqaren, akken i s-qqaren Iṛumyen, il y a à boire et à manger. Ar ass-agi, les harmonies-nni, ma tesmeḥsiseḍ i Igarbucen, ad tafeḍ yettqeṣṣir au piano, yettqeṣṣir cwiya, il a un peu de jazz, yessekcem un tout petit peu de jazz dans la musique, dans les rhapsodies-nni i yura, irkelli, iban belli din i tella la musique taqbaylit. Yewwi-d Rebbi ass-agi tesɛa la musique taqbaylit, tesɛa taɛwint ansi tezmer ad d-tagem, ad tkemmel ar zdat. Akka. Ad d-iniɣ, taɛwint-agi isem-is Muḥemmed Igarbucen. Waw. Xaṭer sin akkin, neffeɣ akkin, win i d-ixedmen synthé, ṭiq, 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 sin moderne. Ulac deg-s akk moderne wagi. La musique moderne, isem-agi moderne, tella di le classique, asmi, c'est un mouvement, c'est un mouvement. Nekkni neddem-it-id kan akkagi, moderne akkagi, bla ma neẓra acu yellan zdaxel. Alors, donc, par rapport à la musique traditionnelle, keččini ɣur-k, a Crif, ma ulac aɣilif, d aseqsi kan akka i wezzilen, nekkni wigad i ɣ-d-yettwalin ad ẓren annect-agi, d akken le précurseur, win i d-yebdan aẓawan neɣ la musique atrar, aẓawan atrar neɣ la musique moderne au sens propre du terme, d Muḥemmed Igarbucen, neɣ akka? Nekk ɣur-i, Muḥemmed Igarbucen. Lsas la world music, ayen mu qqaren la world music, nekk ɣur-i, di ddunit merra. Ɣur-i, lsas-ines, la source, c'est Muḥemmed Igarbucen. Smeḥ, axaṭer llan les enregistrements, mačči d lhedra kan akkagi. Ad neddem les enregistrements, on peut les réécrire, ad tafeḍ, il a déjà combiné, yessemlal le nay, la flûte-nni traditionnelle, akk un accompagnement avec beaucoup d'harmonie, avec beaucoup d'instruments. Yessexleḍ, d-iniɣ, tini d la world music. Tagi tini d lsas la world music. Umbeɛd, les années 70, d tigiṭarin, axaṭer yeshel akka ad tecnuḍ s tgiṭart. Ma d apiano, ilaq ad t-tawiḍ yid-k akka, yerna tella la formation, anda ḥefḍen la vraie musique. Donc, ur nezmir ara, tagiṭart teshel, tzemreḍ ad txedmeḍ la guitare, yerna llan imeslayen. Llan usan-d imedyazen ijdiden, yiwen n Ben Muḥemmed, akkagi i d-yewwin imeslayen, tiktiwin tijdidin. Yecna-tent Yidir, Yidir aṭas i d-yewwi i ccna n teqbaylit, di ccna, deg isefra-nni, di ccna-nni. Axaṭer le mouvement-agi 70, ayen mu qqaren la musique moderne, ad d-iniɣ, Ǧamal Ɛlam akked Yidir, ad d-nini i yellan ttwassnen axir. Llan Imaziɣen Imula, Ferḥat il a entamé la chanson politique. Ikemmel, ikemmel di, isem-is di taɣect n Sliman Ɛazem, revendicatrice. Netta, ad d-iniɣ, il est à la base, ikemmel di une chanson, au départ, il était, netta influencé un petit peu la cause sociale, tazmert ixeddam, et cetera. Mbeɛd, la revendication identitaire. Tsemma amezruy n tmurt, yebɣa ad d-yemmeslay f umezruy n tmurt. Akka. Akka. Et ma d sin akken akk les jeunes akka refden-tt irkelli, tuɣal, c'est devenu, bah, tuɣal d ccna, qqaren-as ccna moderne. Mbeɛd tarbaɛt daɣen i tettwassen di tuɣect umi isemma Ay Adrar. Xaṭer xedmen yiwen uḍebsi, qqaren-as Tacemlit. Ma tecfiḍ fell-as, cfiɣ fell-as, Tacemlit, cfiɣ fell-as. Llan deg-s inaẓuren, ddeqs inaẓuren i yellan. Mǧahed Ḥamid, Yidir, Brahim Izri, Ferḥat Imaziɣen Imula. Exactement, Isulas, Igudar, Saɛid Ɛli Nayt Qasi, Saɛid Ɛli Nayt Qasi. Saɛid Ɛli Nayt Qasi, ssnen mliḥ taqsiṭ, amek i d-tennulfa, amek armi d mi wwḍen, Saɛid Ɛli Nayt Qasi akked Meẓyan Racid atan yemmut, ad t-yerḥem Ṛebbi, mi steqsi Saɛid Ɛli Nayt Qasi, netta ad k-d-iḥku amek armi wwḍen texdem uḍebsi-nni. Ad d-iniɣ daɣen, c'est une signature, la musique moderne-agi, imir-nni, akkagi i d-tebda. Dduklen, yerna tuɣac akk yellan dinna, ad d-iniɣ yiwen ubrid uɣent, ɣas kul yiwen yewwi-d taɣect-ines, meɛna ma temmuqleḍ ad tesmeḥseḍ akk i uḍebsi-nni, ad s-tiniḍ d afennan, ad s-tiniḍ d yiwen i yuran akk ayenni. Adrar-agi, tzemreḍ ad t-id-tiniḍ ciṭṭaḥ, neɣ? Ay adrar bu ideflawen, a win yulafen deg igenni, ccan-ik d win meqqren. Yessin zzux i uberrani, tzedɣeḍ-aɣ deg wulawen, tzedɣeḍ-aɣ deg wulawen. Yuklal fell-ak ad d-nini, yuklal fell-ak ad d-nini. Ay adrar bu ideflawen, a win yulafen deg igenni, ccan-ik d win meqqren, yessin zzux i uberrani. Ay adrar bu Siwa ma tedda d lmeɛruf. Taɣect-agi, ma d-iniɣ, aɛṭat ṣṣeḥḥa Muḥend Ɛwin, axaṭer d netta i yuran imeslayen-agi, attan tenregistre akked la voix n Sekkat Muḥemmed, Sekkat Muḥemmed i tent-iɣennan. Tuɣac-agi timenza, d Sekkat Muḥemmed i yellan yettɣenni di terbaɛt Isulas. Donc, anwa, ad d-tiniḍ acimi akked adrar-agi? Acimi, zzher-iw akked taɣect-agi adrar. Ok. D Sekkat Muḥemmed i d la voix n Sekkat Muḥemmed. Voilà, Sekkat Muḥemmed, akken i k-d-nniɣ, yella di terbaɛt tamaynut, asmi enregistren taɣect-agi, mbeɛd Sekkat yeffeɣ si terbaɛt. Di teswiɛt-nni, tarbaɛt Isulas, mliɣ akked Muḥend Ɛwin, yura-yi-d tuɣac nniḍen. Nekkini mazal-iyi lycéen, lliɣ meẓẓiyeɣ fell-asen. Ṣafi, cennuɣ weḥd-i, Muḥend Ɛwin yenna-k ad d-truḥeḍ akked terbaɛt, ad k-id-ḍefren. Dinna ad k-id-ḍefren, inat. Mbeɛd Sekkat, yellan d ameddakel-iw, yeffeɣ si terbaɛt. Et donc, nekkini, mi lliɣ akked terbaɛt, ttripitiɣ akken i qqaren, ttqeṣṣireɣ akka akked terbaɛt, nnan-iyi-d, acimi ur tettɣimiḍ ara i terbaɛt? Ok. Yuɣal sinna, voilà, qqimeɣ di terbaɛt jusqu'en 77, jusqu'à l'album-nni 77, mbeɛd ruḥeɣ ula d nekk. Donc, keččini l'album, le premier album n Isulas, melmi d-yeffeɣ officiellement? On l'a enregistré en août 77. Ok. Tuɣac yella afus deg ufus, imi icennu, Tiziri, Ziri Mammas, Tadukli, tigan-agi n D'accord. Mais uqbel l'album-agi, Tacemlit, c'est uqbel l'album-agi neɣ après? Non, non, uqbel, uqbel. Tarbaɛt Isulas, aḍebsi amenzu i d-ssufɣeɣ, c'est un 45 tours. Atan, tzemreḍ ad tafeḍ sur internet. Snat tezlatin i yellan deg-s. Anebdu yuɣal, la, la, tinna anebdu yuɣal ccetwa, yiwet taɣect qqaren-as Zzher-iw. Ad k-tt-id-awiɣ, ur ẓriɣ ma tecfiḍ fell-as, keččini. Akken awi-tt-id. Telliḍ a zzher di lebḥer neɣ di lberr. Anida telliḍ a zzher, uɣal-d tura nenṭer. Tagi d taɣect tamenzut Isulas. Taɣect tamenzut d tagi, tis snat, anebdu yuɣal ccetwa. Tigan-agi yellan di 45 tours, oui. Après, yusa-d Tacemlit Adrar. Après 77, txedmem l'album-nwen en entier. L'album, voilà, en 77, l'album. Anda llant, Imi icennu. Afus deg ufus. Afus deg ufus. Imi icennu, voilà, Ziri Mammas, Ok. Tadukli, Tiziri. Ok, Tiziri. Très bien. Voilà. Tella tayeḍ, isem, Wissen. Wissen. Elle est censurée, tafḍar, elle a été censurée. Akk yella un morceau de musique, daɣen ur ẓriɣ ara qu'est-ce qui est devenu. Ur ẓriɣ ara anda yuɣal. Pourquoi censurer la chanson? Akka, ur tɛedda ara. Ur iɛedda ara nnṣib-is. Tzemreḍ ad ɣ-tt-id-terniḍ akka tura? D asefru kan, ad k-d-awiɣ akka ciṭṭaḥ. Mačči d taɣect akka n ccna, yella deg-s une musique. Mbeɛd, yella umeslay akkagi, nniɣ-t-id akkagi. Ok, ini-t-id kan. Alors, la musique, rǧu kan, ad ddmeɣ agiṭar-nni, isem-is Wissen. Wissen, ok. Alors, semḥet-iyi akken i k-d-nniɣ, j'ai été malade, j'ai eu un AVC. Lǧiha tazelmaḍt-agi truḥ, tura yettsemma afus-iw, ma qeṣṣreɣ akka agiṭar ad iyi-semḥen, neɣ ma qeṣṣreɣ piano cwiya kan, cwiya kan, axaṭer ur d-yuɣal ufus-iw, ur d-yuɣal ara, ttembiwleɣ-t akka cwiṭ, meɛna ur d-yuɣal ara. Qrib i wen-nniɣ bqa ɛla xir aseggas iɛeddan. Mazal ccwami-nni, mazal-iyi en rééducation. Xalas, la rééducation fonctionnelle, aḍar-iw yuɣal-d, mais afus-iw mazal. Tfehmeḍ, yettembiwil akkagi mazal. Wissen ma ahat ad d-yas wass, igidurar ad mlilen. Wissen ma wi ǧǧan yemma-s, ɣur-s ad yuɣal ad yebren. Wissen ma ahat ma ad igerrez useggas ɣef ifellaḥen ikerrzen. Wissen ma ṣṣaba ad d-tas, niɣ d asaɣur ara d-megren. ma d-icrif, ad t-issinen akk medden. Wissen d lḥeqq ma d-yiɣzif, ad t-walin wid yedreɣlen. Wissen ma ad yidir nnif ɣer wid i t-ikesben. Wissen ma ad yekfu nnḥif ɣef widak ur yuhwanen. D taɣect des années 70, di teswiɛt-nni, voilà, akka i k-d-nniɣ, teẓriḍ, tessneḍ akk les thèmes-nni, les années 70. Akka tura, elle est plus que jamais d'actualité, hein. Atan tura, ayen nettidir akka tura, aql-aɣ deg-s, yeɛni, wissen ma d-yas wass. Exactement, exactement. Tamurt-nneɣ mazal-itt di lḥif, ça fait que ilaq ad tbeddel, ilaq ad tbeddel, ilaq ad tbeddel, voilà. Ok. Akka, nesla-d, donc, kiki, i taɣect wissen, urǧin teffeɣ-d, n Isulas, n Crif Isulas, tanemmirt mi ɣ-tt-id-icna, imeslayen n Muḥend Ɛwin. Muqel, l'air, la mélodie, akked imeslayen n Muḥend Ɛwin. Muḥend Ɛwin, comme c'est un petit génie, ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, hein. Ah oui, oui, Muḥend Ɛwin, écoute. Comme, c'est une inspiration extraordinaire. N Uẓeffun, n Uẓeffun, inaɣ. Uẓeffun. Il est unique dans la chanson taqbaylit moderne, la chanson moderne, axaṭer netta c'était pas musicien, Muḥend Ɛwin, hein. Ur yettqeṣṣir ara la musique, mais il a une inspiration kagi, c'est un chansonnier, ad nini, c'est un chansonnier. Yezmer ad k-d-ixdem isefra, d amedyaz, ad k-d-yernu la mélodie-nni, mbeɛd keččini eg-itt d taɣect. Voilà, kagi nxeddem, kagi nella nxeddem zik. Muḥend Ɛwin, newwi-d ameslay kan yid-s akked Ḥuriya Buɛyad, Ḥuriya Buɛyad, ceggaɣ-tt ar Muḥend Ɛwin, effectivement, xaṭer si yiwet n taddart waqil i llan, mais ur myussanen ara. Normalement, tehder-d fell-as, yewwi-d Rebbi tehder-d fell-as di tektabt-nni-ines, u mazal ur tt-ɣriɣ ara tektabt-nni. À Montréal, vous avez de la chance, il paraît que vous êtes chanceux, comme on dit. On a la chance d'avoir monsieur Mohand Aouine, qui est un parolier et dont j'ai parlé dans le livre et dont monsieur Zitoun Kerkaden, alors je vous le montre là, mais je crois que, voilà, c'est ce monsieur-là, c'est ce monsieur-là qui est là. Mohamed Aouine est un parolier et je vais lui passer la parole. Alors, il n'a pas l'habitude de parler. Quand vous lirez le livre, vous allez voir que il me dit, moi, j'aime bien rester dans l'ombre, j'aime pas être trop dans la lumière. Mais pour ceux qui le connaissent, peut-être, c'est qu'il a écrit un nombre de chanteurs, notamment Isulas, Igoudar, et il parlera aussi de la chanson moderne kabyle des années 70, donc. Azul a Racid. D acu a Muḥend, yettḥulfun-ik mi temlaleḍ daki di Kanada, Ḥuriya Buɛyad, kečč tusiḍ si tmurt, nettat tusiḍ si Fransa, temlalem daki, d arraw n Uẓeffun i sin, d acu d aḥulfu-inek ɣef usarag-agi? Amezwaru tuqbel ad d-rreɣ ssmaḥ deg wiggan-agi yettferrijen tilivizyu TQ5, ɣef ṣṣut-agi-inu ahat. Yuḍen, am akka kra Dda Muḥend yuḍen, ssuɣet-as. Fhem ara acu d-neqqar. Meɛna, mi d teqcict-agi tettqeṣṣaḍ, Ḥuriya Buɛyad, d-iketben adlis-agi ɣef Uẓeffun, tsedda-yaɣ-id daxel. D tamara ad d-nerr, ad d-nini awal fell-as. Xas akken, yeɛni, tagnit ur tṣaḥ ara. Acu ara k-iniɣ, yeɛni, aql-aɣ nemlal dagi, nekkini usiɣ-d ad sɛeddiɣ kra n wussan dagi, nekki, lkurji. Yefka-d Rebbi nettat tusa-d ar akka ad tbedd deg uktab-agi tura akka. Ad s-iniɣ tanemmirt i teqcict-agi tsedda-yi-d daxel, xas akken yeɛni ur umineɣ ara uklaleɣ akk annect-agi. Mais normalement tehder-d fell-as, tettu balak ur d-tehdir ara ɣef Meṣṭafa, xaṭer Meṣṭafa Uẓeffun daɣen, Meṣṭafa Ɛelliq, ilaq ad ihder fell-as bnadem. C'est un maître. Alors, Meṣṭafa Ɛelliq, c'est le neveu n Cafa. Cafa, winna, maître luthier. C'est son neveu, donc, ɣur-s i yeḥfeḍ, il est maître luthier, Meṣṭafa. Alors, gar les Amandolini i ttqeṣṣiren Isulas, il y en a eu deux. Il y en a eu, llan sin kan, avec la même facture akken i k-qqaren. Yella yiwen i Lḥaǧ, ixdem-it i Lḥaǧ, wayeḍ-nni ixdem-it i Meṣṭafa. Voilà, sin, ils sont uniques les deux mandoles-agi. Anda tɛeqleḍ ṣṣut umundul-agi, twalaḍ taɣect-nni ad bduɣ ad ccetwa ma ad bdu. Ad bdu. Dagi s umundul, ad tesleḍ umundul-nni, ad takiḍ ṣṣut-ines, yesɛa yiwen n ṣṣut weḥd-s. Donc Meṣṭafa, voilà, ad t-yerḥem Rebbi, vraiment c'est une perte. Melmi i yemmut, quelle année i yemmut Meṣṭafa? Tura, ama ayen-agi neɣ sin, ma t-id-mmektiɣ, yiwet n lḥaǧa kan i yi-d-ittasen, yenna-as ilaq ad yettru bnadem ur iḥebbes ara. C'est tout. Ah oui. Iruḥ kan akkagi. Ad t-yerḥem Rebbi daɣen, Sekkat Muḥemmed daɣen iruḥ ula d netta. Ça fait que sin si terbaɛt Isulas, ad ten-yerḥem Rebbi. Voilà. Ad sgunfun di talwit, d inaẓuren s wazal-nsen, fkan-d aṭas i ccna. Ǧǧan-d lmusiqa-nsen, voilà, tagi i d-nettmeslay fell-asen ass-agi. D acu akka i d-yeǧǧan ad nettmeslay fell-asen ass-agi. Tura, ur ẓriɣ ara ma yella win i tesɛiḍ i d-ternuḍ, a Crif. Ad d-rnuɣ daɣen Sekkat Muḥemmed, ɣas ittaxer i terbaɛt Isulas dinna, yexdem netta de très belles chansons, ikemmel yexdem très belles chansons, notamment Taninna, Taninna. Mačči ḥaca Taninna, yexdem 20 tuɣac, yessufeɣ-d snat les cassettes akkenni, mbeɛd ur xdiment ara, elles ont pas été bien distribuées. Donc qqiment akkenni, mais llant tuɣac, tinna di bnadem, ad tent-yaf di les cassettes. Ad d-nesmeḥs kan ciṭaḥ abruy si Taninna n Sekkat Muḥemmed, qqimet yid-neɣ. A Taninna, yeɣli-d fell-am usigna. A Taninna, yeɣli-d fell-am usigna. Teṭṭef lemri deg ufus-is, terra-tt i lweɛd imeṭṭi. Imi tmuqel deg udem-is, ikerzen-t akk lemḥani. Teṭṭef lemri deg ufus-is, terra-tt i lweɛd imeṭṭi. Imi tmuqel deg udem-is, ikerzen-t akk lemḥani. Ad d-tmektay akk temẓi-s i yeɣman am lḥenni. A Taninna, yeɣli-d fell-am usigna. A Taninna, yeɣli-d fell-am usigna. Atan nuɣal-d. Akka, tefkam-d a Crif, tefkam-d aṭas, aṭas. Nniɣ-awen-d, zgiɣ qqareɣ-t-id, iseggasen 70 urǧin ad d-uɣalen, c'était les années, zeɛma akkin, même au niveau humain, toute l'humanité, c'est les meilleures années de musique i yellan di yal aɣref, mačči ḥaca Iqbayliyen. Les années 70-nni, yecba Rebbi, c'était la meilleure époque de la production artistique musicale dans le monde. Est-ce que tu es d'accord avec ça, Chérif ? Oui, non. Ad d-iniɣ, il y a eu quand même, il y a eu l'émergence, nekk akka ɣur-i, hein, l'émergence truḥ-d s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel kan akken, c'est le blues et le jazz. Ɣur-i d tigad-agi, les musiques qui ont modifié un peu le monde, qui ont révolutionné. Qui ont révolutionné, parce que c'est de la musique de très haute qualité. Ils ont un peu révolutionné le classique. Le classique qui était énorme jusqu'à aujourd'hui, qui est toujours énorme. Oui. Le jazz a apporté vraiment quelque chose. Après, dans la chanson qui est de variété, oui, c'est de la variété. C'est pas, c'est de la chanson dans la variété, oui, ça, les années 70, les années 60, 70, tout ça, oui. Nekkni, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, acimi i k-d-nniɣ tikkelt-nni tamenzut ilaq nat. Itsemma nekkni aṭas n lxedma i mazal ad tt-nexdem. Akka i k-d-nniɣ, ilaq toujours ad nuɣal daymen ansi d-nekka, s anda nebɣa nruḥ. 62, neffeɣ-d, mer d lebɣi, nuɣal d nekkni, nuɣal d dayen. Ddunit-nneɣ gar ifassen-nneɣ. Neɣ lmusiqa-agi neḍfer, wagi c'est un mouvement moderniste avec les guitares, les accords. Meɛna nesɛa nekkni, nesɛa ayen yellan nneɣ yerna yesɛa azal ameqqran. Nxuṣ lxedma di lǧiha-nni. Ttwaliɣ, ɣas nebɣa ad nexdem la musique moderne, kan nezmer ad nexdem kan akka, kan nettɛanad wiyaḍ. Mačči lmeɛna-agi yettewwi-d Rebbi cwiya kan, lmeɛna yiwwas, yumayen, akka tezhuḍ, meɛna win yebɣan ad ixdem lmusiqa s tidet, ad iruḥ akka ad ixdem la musique, ayen mu qqaren tura la musique moderne-agi s teqbaylit, mačči ad d-tawiḍ un synthétiseur. Ilaq-ak tazwara, ad t-id-iniɣ i les jeunes-agi, ilaq tazwara ilaq taɣect n teqbaylit moderne, akken i k-yehwa semma-yas, ilaq ma ad as-tsel temɣart taqbaylit, ilaq ad taki iman-is zdaxel taɣect-nni, ad tefhem imeslayen, ad tefhem lmeɛna. Mačči d imeslayen kan akka, xaṭer taqbaylit-agi, taqbaylit llan imeslayen, illa lmeɛna i teffer zdeffir. Akka, akka. Ilaq tamɣart i d-yekkren di tmurt, yessnen leɛwayed, ad tefhem lmeɛna n deffir, acu nebɣa ad nini, ansi d-yekka, s anda ileḥḥu. Le meilleur exemple d Yidir, Yidir, même kenwi, tasuta-nwen. C'est un spécimen, yessen mliḥ la musique traditionnelle, yessen-itt mliḥ, u yekker-d di yiwet n teswiɛt anda, akka i d-tenniḍ, la modernité-agi tusa-d. Safi yessemlal-iten. Akka. Yessemlal-iten, mi ten-yessemlal-id medden macahut, a baba inuba, twalaḍ s anda tewweḍ. Ulac deg-s synthétiseur, ulac deg-s ayennat. Di tlata yid-sen i tt-enregistrin, illa Yidir, illa isem-is, Ɛebderreḥman Si Ḥmed, deuxième guitare, icennu Yidir, akk tella teqcict-nni i t-id-yettɛawanen, i d-icennun akka yid-s. Taɣect-nni tewweḍ. Ɣer akk i tlisa. Voilà, donc, yewwi-d Rebbi, d win i d abrid i ilaq, ccna taqbaylit, d win i d yiwen n ubrid i ilaq ad ḍefren lɣaci, enfin, ilmeẓyen yebɣan ad xedmen akka ccna n taɣect, ad qqimen d nitni, ad xedmen moderne, yernu ad qqimen d nitni, d nitni, laṣel-nsen, ur nekkiren ara laṣel-nsen, ur nekkiren ara amezruy-nsen, tajaddit-nsen. Akka, voilà, donc, akka. Akka, a Crif, waqila nekfa-t-id akk, niqal ad k-id-seqsi ɣef amek i tettwaliḍ tizlit n tura. Atan terriḍ-d waqila ilaq ad ffɣen imeẓyen-agi si les reprises, si le synthé s waṭas, trop de musique, ilaq ad uɣalen akka i d-tenniḍ, yezmer ad tili ḥaǧa d taḥerfit, tout simple, akka i t-id-tenniḍ. Ad k-d-iniɣ acu ixuṣṣen, yeɛni d acu ixuṣṣen. Lɣaci bɣan akk ad cnun. Nihni ugin ara akka ad cnun. Akka d tiyi ccna imeɛnen. À l'exemple, iseggasen-agi d 60, 70, llan xeddmen lɣaci s terbaɛt. Tagi tacemlit-agi, mačči kul yiwen yettenregistri, twalaḍ kan aḍebsi, llan deg-s xemsa neɣ setta inaẓuren. Illa zik-nni kul yiwen icennu, ixeddem iman-is imeslayen, ayennat, netta d ayennat, netta d wa, netta d wa, netta d kulci. Di terbaɛt Isulas neɣ di terbaɛt nniḍen, yuɣal yiwen ixeddem imeslayen, yiwen izwar di tgiṭart, yiwen xeddmen, ittxeddmen lxedma, mačči yiwen weḥd-s kan. Yerna kul yiwen ad d-yawi cwiṭ, ad d-yini acu yessen. Mačči yiwen ad d-yawi synthétiseur, ijemmeɛ iṣurdiyen, les jeunes ad s-d-inin xedmeɣ-d akka, s la boîte aux rythmes, ṭa, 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 lɣaci daɣen ilaq Ferḥat yella yesɛa yiwet n taɣect zik-nni, ilaq ad tt-id-tesɛeddiḍ dinna ma tzemreḍ, tinna anfet-iyi ad cnuɣ. Ah, tetɛedda, oh là là. Ilaq d taɣect-nni, ilaq ad d-tuɣal ass-agi, axaṭer anfet-iyi ad cnuɣ, ad nuɣal akked Werǧeǧǧi. Anfet-iyi ad cnuɣ, ad neqqel akked Werǧeǧǧi, yal yiwen anda yesreɣruɣ, ur yeẓri acu ara d-yini. Ɣef yimsefliden ad ttdummuɣ, kunwi d igan tanumi. Teqqarem i uqerru d umeẓẓuɣ, ccna telhi, ccḍeḥ d tguni. Ccna telhi, ccḍeḥ d tguni. Wi ilemden ad isgember, ad yas ɣur-wen ad icnu. Kunwi ad tmegrem s ccqar, bɣan ad tasin ad nernu. Wi ilemden ad isgember, ad yas ɣur-wen ad icnu. Kunwi ad tmegrem s ccqar, bɣan ad tasin ad nernu. Di tseqnaḍt ad ken-izzuɣer, s wacu d taɣect, acu usefru. Wi imanan tin ma s wexxar, fell-ak qbel ad nerzu. Fell-ak qbel ad nerzu. Ad nuri necnin ɣef tayri, alami zligen aman-as, nemseḥ ma baba-s yugi, neɣ teǧǧa-yi rbiɣ fell-as. Ad nuri necnin ɣef tayri, alami zligen aman-as, nemseḥ ma baba-s yugi, neɣ teǧǧa-yi rbiɣ fell-as. Ata win i neqqar tayri, ata win i nsell kul ass. S lɣerba d lemḥani, tlaqab-naɣ akk leǧnas. Tlaqab-naɣ akk leǧnas. Ɣef leɛyun ttmeslayen, u nekkni ur neẓri d acu. Wissen d timmi neɣ d allen, neɣ d ayen nniḍen nettu. Ɣef leɛyun ttmeslayen, u nekkni ur neẓri d acu. Wissen d timmi neɣ d allen, neɣ d ayen nniḍen nettu. Ttḍeggiren-aɣ deg imeslayen, yiwen ur yeẓri anda tetteddu. Akit a widak yeṭṭsen, idles-nneɣ irekku. Idles-nneɣ irekku. Idles-nneɣ irekku. Ma yebɣa ad yecnu yiwen yesɛa ṣṣut yelhan, llan wid ad as-d-yarun imeslayen imeɛnen, llan wid ad as-d-ixedmen les mélodies yelhan, akken ad d-iffeɣ ahat lḥaǧa imeɛnen, yelhan, icebḥen. Di awifan ad d-iniɣ tura imeslayen-ik ineggura, acif ma yella win bɣan ad t-id-ternuḍ, ur k-id-teqseɣ fell-as. Tura akka k-d-iniɣ, aql-aɣ tura meqqrit, d abrid, ad nruḥ anda, ad naweḍ s anda ara awḍen akkenni. Aṭas nekk acu i yi-yenɣan di ddunit-agi, aṭas imeddukal sliɣ yes-sen, ruḥen, mmuten, ad ten-yerḥem Rebbi. Neqqim d imeddukal, aṭas ur nemẓer ara, ad asen-nini bqa ɛla xir, mmuten, nekkini ur ḥdireɣ ara, ur ẓriɣ ara. Aṭas, mačči d yiwen sin, ur neqqim ara ssaɛa ad nsew lqahwa, ad nemmekti temẓi-nneɣ. Ṣafik, kullec yeqqim akken i s-yenna winna, suspendu. Am ufrux yufgen, ur yufi ara anda ara yers. D ayagi, ad ten-yerḥem akk Rebbi, mačči d yiwen ad t-id-bedreɣ. Sya ar dagi ad sleɣ, ad s-iniɣ i winna d acu i yuɣal, acu i yexdem, ad d-inin yemmut aseggas iɛeddan, yemmut, surtout mak, ad ten-yerḥem Rebbi, isem-is, le Covid-nni daɣen aṭas i yewwi, aṭas i yewwi. D ayagi irkelli i d iyi-iqerḥen di ddunit. Akka. Ad yerḥem Rebbi daɣen lwaldin. Voilà. Akka, akka, donc, voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Racid, yeɛni tsemma, ilaq ad nebder ay iqdimen, meɛna ddunit tettkemmil, mazal xir ar zdat, mazal, akken i s-yenwa. Tuɣac, deg wayen i d-yecban, ruḥeɣ ad d-heggiɣ l'album wayeḍ, naqal ad ruḥeɣ en Californie, sɛiɣ yiwen umeddakel-iw yezdeɣ dinna, yesɛa studio, normalement ad ruḥeɣ ar dinna, c'est une université, Rachid isem-is, il est prof dinna, dans une université de musique, l'université-nni tezmer ad ɣ-teǧǧ le studio-nni. Teqbel ad ɣ-teǧǧ le studio-nni, ad nenregistrer, et finalement, nniɣ-as ad ruḥeɣ qbel ar tmurt. Sin akin ad ruḥeɣ ar Marikan, mi ruḥeɣ ar tmurt, voilà, yeṭṭef-iyi l'AVC-agi, ṣafi aseggas-agi. Ad d-yefk ugama ccfa. Nessaram-ak ḥellu si lwaṭan-agi n AVC k-yeṭṭfen. Atan tura, atan ad ttwaliɣ, ça va, mačči, yeɛni, Qqaren Leqbayel, ẓriɣ amek i qqaren at zik, at zik qqaren, diri wi qeṭṭan layas. Diri win iqeṭṭan layas, akka. Mazal asirem ad ilḥu. Ad ken-ǧǧeɣ tura s abruy si yal kra n tezlatin n Crif Isulas, ur d-teslim ara, ciṭṭaḥ kan seg-sent, i s ad nekfu tadwilt-agi, i s ad nemlil di tedwilin nniḍen, di isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Tjewweq tiẓgi yeḍsan, yessifsusuy ulawen. Deg ugujil tegzem tasa, ur d-ɣellin imeṭṭawen. Tjewweq tiẓgi yeḍsan, yessifsusuy ulawen. Deg ugujil tegzem tasa, ur d-ɣellin imeṭṭawen. Yettazzalen iḍudan-is, yettlal-d kra d amxalef. Iles-ines werǧin yeqqis, yugi wi llan d imcennef. Mi ttazzalen iḍudan-is, yettlal-d kra d amxalef. Iles-ines werǧin yeqqis, yugi wi llan d imcennef. Ad yecnu, ad yecnu, ad yecnu zeddig wul-is, tajewwaqt-is, tajewwaqt-is, tajewwaqt-is d asḥissef. Ccib yuɣ-iyi aqerru, la yejjiǧi ilis-is, iɣsan-iw merra la ttrun. Kunwa iḥekku-d tamsalt-is. nettazzal ɣef tirga. Ugiɣ ad awiɣ iri, skud ur tbeddel tnafa. Udem-inu da yettmiri, ayen mennaɣ, ayen ssarmeɣ, wicqa ma xellaɣ cwi, ayen urǧiɣ d wayen urgaɣ, wissen ahat twalit-it. Aql-i zeg widak yerfan, ur yufin iman-nsen. Simal ad ttɛeddin wussan, ur tsaḍ acu i ibeddlen. Imdanen ḥeznen merra, imdanen ḥeznen merra, yebɛed wayen ssaramen. Uh, ay iḥbiben, uh, ay iḥbiben, d urfan i ɣ-d-issenṭaqen. Iḍelli nella d arrac, aɣebbar d lemḥayen. Mačči d tattut i nettu, iberdan i ɣ-d-issekren. Merkin muqel ɣer adrar, merkin muqel ɣer adrar, deg wul yettlal-d usirem. Uh, ay adrar, uh, ay adrar, deg wul yettlal-d usirem.